Che torniro lottano. Torniri parin kaitsja on Mikko Reinoja. Parin ründaja number 9 Artjom Ostrovski Infonet. Parim mängija turniiril number 8 Ken Uuspõllu. Pöördei auhinna saab auguri mängija number 9 Robin Sööt. Lõppenud turniiri kolmanda koha võistis Infonet. Turniiri teise koha saavutas Tartu Tammeka. Ma proovisin igata pidi, et viie kasti peale, siis jäi hästi palju füüsiliselt, siis hakkas üksimine. Uuedes kast on, siis on värava, et ta annab juba pea, kui keegi kõksab sealt läbi, et nagu sihukene. Kartelkappi võitis spordiklubi Augur. Esimene koht, palju nüüd. Aitäh korraldajad! Palun pildile!